Нэгэн, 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 хоёр, гурба. За, хүнгэн гүйдэлдэ ороё даа. Бэлдэгты даа. Бэеэ һорихо, тамирай зүйлнүүдые буряадаар нэрлэхэнь бүдүүн шизэндэ, мүнөөдэрэй сагта хүндэ хэрэг. Ага тосхоной, үльгэр үхибүүдэй сэсэрлигэй хүмүүжэмэлнүүдтэ буряад оршон байдал богоһо алхамсаарнь түхеэрэгдэнхэй. Энэ хэрэг саадай ажалтад үнинэй эхилэнхэй. Теэд һүүлшын жэлнүүдтэ Агын тойрогой болбосоролой тусхай түсэлдэ орожо, бүри үргэн дэлисэтэйгээр ябуулна. Бидэ яагаад заадаг гээшэб, ганса хэшээл шэнжээр зааха бэшэ, наадангаа һурая гэдэгбди. Наадангаа үхибүүд һурахадаа, наадажа байжа гээд лэ, даже малгайшни усаа наадаа һаа, ардан, хойнон, урдан, намна, бари гээд наадахадаа, наадангаа үхибүүднай һурадаг. Амын хэшээл шэнжэ, һургуулида гээд хэшээл шэнжэ ерэхэ һаамнай, конечно, һонирхолгүй байха. А наадангаа хүүгэдүүднай үзэхэдөө, ехэл һайнаар лэ үзэдэг лэбди даа. Үглөөнһөө үдэшэ үдэр дуугаал дуулдажал, газаашаа гарахадаа, нэгэн, хоёр гэжэ алхалаад лэ, баһа дуугаа дуулажа байжал, газаашаа наадахаар гарадагбди. «Үльгэр» сэсэрлигтэ буряад хэлэ зааха, соёл хүгжөөхэ хэрэг 14 жэлэй туршада Димчикма Цыбенжапова ударидан ябуулна. Багашуул хэлэ шудалхадаа түргэн гэжэ мэдээжэ. Тиимэһээ балшар наһанһаань лэ түрэл хэлэндээ һургаха ёһотой гээд хүмүүжэгшэд хэлэнэ. Буряадаараа үхибүүд ойлгоходоо, соёлоо, ёһо заншалаа, түүхэеэ уг изагуураа һайн мэдэхэ болоно. Хүүгэдтэеэ хамта залуу эл бүлэнүүдшье түрэл хэлэеэ шудална. Буряад хэлэ бэшэгээ, соёлоо сахиха, дэмжэхэ хэрэг хамтын лэ хүсөөр бүтэхэ. Арюна Цырендашиева, Нима Раднаев, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо.